Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Жәамш Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы аҳәынҭқарратә маҵзурауааи адепутатцәа рхашәалеи рныхтәқәеи, иара убас рмазареи адекларациа рзуаразы азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы амлашьратә акциа мҩаԥысуан. 50-рымза 11 рзы амлашьра аанкылан мышкы, арҭ аԥсахрақәа ралагаларазы асессиа аилатәара мҩаԥыргаанӡа. 30-рымза 12 рзы Аԥсны Жәлар Реилатәараҿы азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы рыбжьы рҭиит адепутатцәа. Иара убри алагьы аԥсахрақәа рыдыркылеит аҵыхәтәантәи аҩбатәи аԥхьараҿы. Жәлар Реизара аилатәара аҿынтә Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Шьыжьнаҵы ҳтәыла ауаажәларра апарламент аҟынтәи ажәабжь азыԥшын. Жәамш раахыс азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы амлашьратә акциа мҩаԥызгоз гәыԥҩык ауаа ргәабзиареи рыԥсҭазаареи рзы ари ажәабжь акраҵанакуан. Асааҭ 12 инархысуан еиԥш Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа изаамҭанытәым реилатәара иалагеит. Уи аҟны раԥхьатәи насгьы зҵаара хаданы иқәгылан аҳәынҭқарратә маҵзурауааи адепутатцәеи рхашәалеи рныхтәқәеи, иара убас рмазареи адекларациа азуразы азакәан аԥсахрақәа ралагалара. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит амлашьратә акциа ахаҭарнакцәеи адепутатцәеи иацы ишеиԥылаз, ауаажәларратә палата акәзар аԥсахрақәа рыдыркыларц ирымчны ишрабжьаргаз. Амза 5 рзы асессиа мҩаԥаҳгаран ҳаан, аматериалқәа шәзаҳшахьеит, амш анҵа жәдыруеит, аха нас ҳашьцәа, Аԥсны атәылауаа апротест ҟаҵаны аплощадь аҿы иантәа, ҳара асессиа мҩаԥгара ахәҭаны иҳамԥхьаӡеит, иахаҳгеит. Иахьа ижәбоит аҭагылазаашьа зеиԥшроу, иацы апротест ҟазҵоз рхаҭарнакцәа ааин, абра 10-ҩык раҟара ыҟан, адепутатцәа ԥыҭҩык ҳаҟан, ҳаицәажәеит. Урҭ цҳаражәҳәаҩцәас иааит, дареи ҳареи гәаанагарақәа еибаҳҭеит, еибаҳҳәеит. Иахьа аплощадь аҿы имлашьуа ауаа аҩныҟа иаха ицозар, иахьа асессиа мҩаԥаҳгоит ҳәа абас ҳаицәажәеит. Ус егьыҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит, иаха иаанкылан амлашьратә акциа. Азакәан апроект рыдигалеит Жәлар Реизара адепутат Асҭамыр Логәуа. Принять в первом чтении проект закона Республики Абхазия о декларировании доходов, расходов, имущества и обязательного имущественного характера государственными служащими и депутатами. Значит, поправки, значит, вот эти поправки принять в первом чтении. Дальше второй пункт гласит: направить указанный проект закона президенту Республики Абхазия, ну, наверное, исполняющему обязанности президента Республики Абхазия, в комитеты Народного собрания, Верховный суд Республики Абхазия, генеральному прокурору Республики Абхазия. Установить, что поправки к указанному проекту закона направляются в Комитет Народного собрания парламента Республики Абхазия по государственно-правовой политике. Третье. Комитету Народного собрания парламента Республики по государственно-правовой политике доработать указанный проект закона и с учётом поступивших поправок в месячный срок внести его на рассмотрение Народного собрания парламента Республики Абхазия во втором чтении. Апарламент аҿы Аԥсны Ахада ихаҭарнак Дмитри Шамба азакәан ахаҭаганахьала азҵаарақәа изцәырызгоз рацәан. Есть ряд замечаний. Они касаются последней поправки, в которой изложено, что настоящий закон вступает в силу с момента принятия. Хотя наша Конституция гласит, что принятые парламентом законы, они вступают в силу либо с момента опубликования, либо более поздний срок. Заменить не с момента принятия, а с момента опубликования. Также здесь есть ещё поправка в статью 12, если в той редакции, в которой первоначально был принят закон, указывалось, что не публикуются там личные телефоны декларанта и членов его семьи. Здесь же новое предложение о том, что они подлежат опубликованию, в том числе по данной редакции личные телефоны членов семьи декларанта, в том числе его несовершеннолетних детей, подлежат опубликованию на сайте Министерства по налогам и сборам. Какая необходимость публиковать личные телефоны? Мы не видим данную в данном вопросе целесообразно. Дмитри Шамба иқәшаҳаҭхеит егьырҭ адепутатцәагьы. Адекларант иҭаацәа рҭел аномерқәа асаитқәа рҿы акьыԥхьра мап ацәыркит бжьыҭирала. Акоррупциа аҿагылареи азакәанԥҵара анагӡареи ахылаԥшреи рзы атәыла апрокуратура хада аусбарҭа аиҳабы Зарина Саблирова иазгәалҭеит ари азакәан аус ауа аҟаҵараҿы ауадаҩрақәа шыҟало хаҭала иаагозар, адекларантцәа руацәа рхашәала ашәҟәы рҭагалара аус аҿы. Избан акәзар, урҭ ауаа аҳәаанырцә инхозар ауеит. Апарламент аҿы азинтә ҟәша аҟынтәи иаашьҭыз ашәҟәы излаҳәо ала, арҭ аԥсахрақәа егьырҭ азакәанқәа ирҿагылоит. Насгьы уи аусура изалагаӡом аҳәынҭқарратә маҵзуразы азакәан аусура иалагаанӡа. Азакәан излаҳәо ала, чынуаа хаҵеи ԥҳәыси рхашәалеи, зықәра наӡоу рыхшареи рыдагьы зықәра намӡац ахәыҷқәеи, рҭаацәеи, раҳәшьцәеи, рашьцәеи рхашәалагьы ашәҟәы иҭагалатәуп. Аринахыс Аԥсны Ахадарахь акандидатцәеи адепутатрахь акандидатцәеи рдекларациақәа нарышьҭлароуп алхратә комиссиа хадахь еиԥш, Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистррахьгьы. Ари азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы адепутатцәа ргәаанагара еиԥшымызт. Хотите прямо, это правовой мусор, за который голосовать нельзя, потому что заключение службы правовой абсолютно ответственно. Здесь прямо сказано. Куда, что за спешка? Сегодня мы проголосуем или завтра? Давайте профильный комитет доработает. Завтра же у нас продолжение заседания. Давайте завтра рассмотрим. В таком виде нельзя, слушайте, просто нельзя. Этот закон никто не может исполнять. Мы для чего принимаем закон? Чтобы его не исполнять? Для того, чтобы обмануть людей? 10 пунктов. Вот здесь вот правовой отдел, который дал, который противоречит другим основным принятым уже законам действующим. Тогда какое политическое решение, скажите мне? Или даже кому-то наша Конституция не понравится, не пять палаток вот здесь поставят, а 15 палаток поставят и скажут: «Давайте менять Конституцию, а то они умрут с голоду». Мне жалко этих людей, которые там сидят. Но если мы будем так подходить к этому вопросу, я считаю, что это очередной развал нашей государственности. Мы к этому всё толкаем, к этому нас ведут. Совершенно понятно, здесь даже не особо большому специалисту в юриспруденции, что здесь противоречие на противоречие. Понятно. Но нас просто поставили как бы вот в такую ситуацию, сказали, что люди умрут. Сейчас, если мы вразнобой будем голосовать, не хочется, чтобы так получилось, что кто-то из депутатов хороший, а кто-то плохой, чтобы мы не превратились в тоже, вот, знаете, значит, в модный тренд, что нужно за это голосовать, а за это не голосовать. То, что это не будет работать, очень нежной форме нам сказала представительница прокуратуры. Один день, на мой взгляд, видя заключение правового отдела, мы не сможем усовершенствовать наше законодательство и упорядочить. Ну, это и мнение юристов, я думаю, наших. А всё, что происходит, хочу выразить также моё личное мнение, это апробирование оранжевых методов воздействия на власть. Аҵыхәтәаны адепутатцәа акыр азҵаарақәа шрызцәырнагозгьы, азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы рыбжьы рҭиит 22-ҩык адепутатцәа. Иара убри алагьы уи рыдыркылеит аҵыхәтәантәи аҩбатәи аԥхьараҿы. Азакәан аусура иалагоит иара акьыԥхь анабалак ашьҭахь. Иазгәаҭатәуп, хәажәкырак инаркны арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рылазырҵәо иԥсы ҭанаҵы абахҭа иҭакра, мамзаргьы ашьра иқәызҵо азакәан амч шаиуз. Апарламент асессиа аилатәараҿы аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит аԥсахрақәа ашьауӷатә кодекс аҿы. Иалагалоу аԥсахра инақәыршәаны ашьра ақәҵареи иԥсы ҭанаҵы абахҭа иҭакреи рхаҭыԥан 15 шықәса аҭакра иқәҵахоит. Предлагается женщинам в случае, если её поймают при распространении наркотических средств, 15 лет, несовершеннолетним 7 лет, и если человек пошёл на сотрудничество полное со следствием, то тоже 15 лет. Амш хәаԥсаҿы иқәгылаз егьырҭ азҵаарақәа ирыхәаԥшхоит хәажәкыра 13 рзы имҩаԥысраны иҟоу Жәлар реизара аилатәараҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә маҵзурауеи адепутатцәеи рхашәалеи рныхтәқәеи иара убас рмазареи адекларациа рзуразы азакәан аԥсахрақәа алагаланы Жәлар реизара адепутатцәа аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ишрыдыркылазгьы, Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы дшаангыло амлашьра акциа ишациҵо ала аҳәамҭа ҟаиҵеит Џьансыхә Адлеиба. Уи игәаанагарала, адекларациаҿы иарбазароуп андуцәеи абдуцәеи рхашәалеи рмазареи рныхтәқәеи. Аԥсны Ахада иусқәа назыгӡо Валери Бганба ақәҵара инапы аҵаиҩит аҳәаанырцәҟа амаҵуратә ныҟәарақәеи аспорттәи акультура-массатә усмҩаԥгатәқәеи аамҭала раанкыларазы. Уи ҟаҵоуп аҳәаанырцәынтәи акоронавирустә ҿкы Аԥсныҟа аларҵәара аҽацәыхьчаразы. Ақәҵара инақәыршәаны ҳазну ашықәс мшаԥымза 7 рҟынӡа ацентртәи аҭыԥантәи усбарҭақәа, аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәа, аспорттәи акультура-массатәи усмҩаԥгатәқәа рынагӡара ааныркылароуп, иара убас аусзуҩцәа аҳәаанырцәҟа амаҵуратә ныҟәарақәа рахь ирмышьҭыроуп. Зыӡбахә ҳәоу абарҭ ауснагӡатәқәа раанкыларазы инамаданы афинансқәа рминистрра иадҵоуп аԥарақәа рзоужьра аамҭала иаанкылазарц. Атәыла апрокуратура ахада аусҭҵааратә усбарҭа ашьауӷатә ус хацнаркит аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны былтәы» ԥасатәи адиректор хада Беслан Аҩӡба иганахьала. Аҩӡба даанкылан хәажәкырамза 11 рзы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аамҭалатәи аанкыларҭахь днашьҭуп. Ашьауӷатә ус хацыркуп инапы ианҵаз аҳәынҭқарратә мал ӷәӷәала ацәӷьычразы ԥшь-цәгьоурак рыла. Инеизакны Беслан Аҩӡба аҳәынҭқарра 31 438 000 мааҭ ааха аиҭеит ҳәа азгәаҭоуп. Аха ари арыцхә аҵыхәтәантәиим. Аусҭҵаара аҳәаақәа ирҭагӡаны, инагӡаны иҭҵаахоит Аҩӡба «Аԥсны былтәы» еиҳабыс даныҟаз анаплакы иеиҭаз аԥхасҭа. Атәыла апрокуратура ахада иҟанаҵо адырра излаҳәо ала, Беслан Аҩӡба гәҩарас дрымоуп «Аԥсны былтәы» аиҳабыс даныҟаз имаҵзуратә ҭагылазаашьа ихы иархәаны анаплакаҿы аус зуаз егьырҭ амаҵзурауаа ицырхырааны анефть аалыҵқәа рыҵәахырҭаҿынтә изакәанымкәа 25 818 000 мааҭ рыхәа былтәы игеит ҳәа. Иара убас аусҭҵаара агәаанагарала, Аҩӡба имаҵзуратә ҭагылазаашьа ихы иархәаны «Аԥсны былтәы» аԥарақәа 1 700 000 мааҭ ихатәы итәит. 120 000 мааҭ амаҵзуратә ныҟәараан акассаҿынтә иигаз ахьнихыз азы ашәҟәқәа ҳәа акагьы цәыримгаӡеит. Атәыла апрокуратура ахада Беслан Аҩӡба аҽа 3 миллионк аԥара акассаҿынтә иоуит уи азы уаанӡа еиқәиршәахьаз ашәҟәқәа рыла ҳәа. Абри азы адырраҭара ҟанаҵоит атәыла апрокуратура ахада. Гәдоуҭа ақалақь аҿы инхо ауааԥсыра рыҩнаҭақәа рышҟа инеиуаз афымцалашара амчхара акыр ишьҭыҵит. Уи зыбзоуроу ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч аусзуҩцәа афымца цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи ахьырыԥсахыз ауп. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҳазҭалаз ашықәс ҿыц алагамҭазы Гәдоуҭа ақалақь аҟны ҿыцны рыԥсахра иалагеит афымца мҩангага ацәаҳәақәеи ашьаҟақәеи. Иҟалаз уи ауп, уаанӡа адгьыл иҵаз афымца мҩангагақәа рхархәара аҿҳәара цахьан. Убри анаҩсгьы аӡы мҩангагақәа анышьҭарҵоз дара аԥхасҭа рыҭан. 100%-к анагрузкақәа рацәахеит. Атрансформатор дуқәагьы рымԥсахыр ҟамлеит. Ҳа ҳалиниақәагьы асечениақәа иазхомызт. Уажәшьҭа усҟан иахәҭон, ианыҟарҵоз арасчиотқәа ҟаҵаны иҟан. Аха уажәшьҭа инышьҭыҵ иҟаҳамҵар ҟалаӡеит. Абри акабельқәа ыҵаҵаны, хынтә еиҳау амч змаз реиуа абас ишьҭаҳҵеит. Нас иара ацәаҳәақәа изолированный сип ҳәа иҟоуп. Уигьы хынтә еиҳаны икнаҳҳаит. Избанзар, ара раԥхьа ихыҟоу анагрузка зегьы абра ауп ихыҟало. Убасҟан иҟаҳамҵар, ақалақь аҿы афымцамчы ирызхаӡомызт. Аамҭа кьаҿк иалагӡан 3 километрак рҟынӡа иԥсахын афымца мҩангага ацәаҳәақәа. Иара убасгьы ҿыцны иарцын ашьаҟақәа 25 инарыцны. Арҭ аусурақәа зегь нагӡан «Амшын Еиқәа» афымцамчы ахатәы ԥарала, иара убасгьы ашьаҟақәеи афымца мҩангага ацәаҳәақәеи злаархәазгьы анаплакы ахарџьала ауп. Даҽакала иаҳҳәозар, арҭ аусурақәа рымҩаԥгара Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҟны иарбаӡамызт. Ашьаҟақәеи афымца мҩангага ацәаҳәақәеи рыԥсахра анаҩсгьы, Гәдоуҭатәи афымцеихшарҭаҿы иқәыргылан амыруга ҿыцқәа. Абасала, Гәдоуҭа ақалақь ауааԥсыра рыҩнаҭақәа рышҟа инеиуа афымцалашара амчхара акыр еиӷьхеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра имҩаԥысит араионтә еизара изаамҭанытәиу аилатәара. Аизара адепутатцәа азыӡырҩит араион ахадара еиуеиԥшым аҟәшақәеи аусбарҭақәеи араион хәышәтәырҭеи уҳәа 2019-тәи ашықәс азы русура алҵшәақәа реихшьаала. Аилатәара аартуа араионтә еизара ахантәаҩы Адгәыр Кәыҵниа дазааҭгылеит Аԥсны жәлар раԥхьа ишьҭоу аҳәынҭқарра ахада иалыхрақәа рҿы ииашоу алкаақәа рыҟаҵара шхымԥадатәиу, ахымҩаԥгашьақәа рыцклаԥшразы аҭакԥхықәра аарԥшра шаҭаху. Зегьы-зегьы аџьџьаҳәа ус идеологиак анҳаулак, ҳанеидгылалак, ҳанеицлалак, ҳаԥсҭазаарагьы еиӷьхоит, ҳауаажәлар абра шәааины, баба, абри ҳусқәа еилшәырга, мҩа бзиак ҳақәыжәҵа ҳәа убри аҩыза ҳадызҵаз ауаагьы русқәа ҽакала иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, ахҿиарақәа шәоуаа зегьы. Араион ахадара афинанстә ҟәша аиҳабы Мадина Ҵәыџьба лажәақәа рыла, 2019 шықәсазы араион абиуџьет нагӡан 93% рыла. Иара убасгьы дырзааҭгылеит инагӡамкәа инхаз еиуеиԥшым ашәахтәқәагьы. Дрылацәажәеит иаҳхысыз ашықәс аҩныҵҟа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иныхыз абиуџьеттә ԥарақәа. По итогам 2019 года доходная часть бюджета Очамчырского района выполнена на 93,7%. При ожидаемом поступлении доходов на сумму 102 миллиона 869,2 тысячи рублей в бюджет района поступило 96 миллионов 365,1 тысяча рублей, что на 6 миллионов 504,1 тысяча рублей меньше ожидаемого. Из 10 бюджетообразующих видов доходов выполнены на 100 и выше процентов следующие виды доходов. Налог на прибыль предприятий и организаций: при плане 21 миллион 778,1 тысяча рублей поступило 35 миллионов 461,1 тысяча рублей, или 162,8%. Спецналог на отдельные виды деятельности: при плане 2 миллиона 347 тысяч рублей в бюджет района поступило 3 миллиона 102,1 тысяча рублей. Налог на имущество предприятий и организаций: при плане 1 миллион 21,3 тысячи рублей исполнение составило 1 миллион 782,9 тысяч рублей. Араион аҵараҟәша аиҳабы Феликс Џьынџьиа иажәахә аҟны иазгәеиҭеит аҵара-ааӡара аус аҿы аҭыԥ змаз аихьӡарақәеи ауадаҩрақәеи ртәы. Аизара адепутатцәа рзыӡырҩит егьырҭ аҟәшақәа реиҳабацәа ражәахәқәагьы. Араионтә хәышәтәырҭа аиҳабы дазааҭгылеит еиуеиԥшым атәылақәа рҟны иҿкны ирылоу коронавирус захьӡу ачымазара аҽацәыхьчаразы ахәышәтәырҭа аҳақьымцәа еиҿыркаахьоу аусмҩаԥгатәқәа рыӡбахә. Гәыԥҩык адепутатцәа иазгәарҭеит араион аҟны аус зуа анаплакқәа жәпакы раалыҵ-ахашәа уахқәа араион абиуџьет ишахыԥхьаӡаламхо. Иалацәажәеит араион иқәынхо ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа еиҳа-еиҳа ишылаҟәуа. Иазааҭгылеит ақыҭанхамҩа аҿиара иахьа иамоу аҭагылазаашьа. Ирҳәеит аусурҭатә ҭыԥқәа шыҟам, урҭ раартразы аҭакԥхықәра аӡәгьы ихахьы ишимго. Адепутатцәа реилатәараҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа шәҟәыҩҩы, апрозаик, апублицист Алықьса Џьениа иԥсы ҭазҭгьы сынтәа ихыҵуан 90 шықәса. Убри инамаданы Иван Папасқьыр ихьыӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит апрозаик игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. Уи еиҿнакааит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Алықьса Џьениа игәаларшәара иазкыз аиԥылараҿы ирылацәажәеит апрозаик ирҿиареи инысымҩеи, иазгәаҭан аԥсуа литератураҿы иара иусумҭақәа иҷыдоу рхатә ҭыԥ шааныркыло, иаԥҵамҭақәа иаҳа лассы-лассы ишрызхьаԥшлатәу. Амилаҭ библиотека азҿлымҳара ду анаҭоит Алықьса Џьениа ирҿиаратә, абри Емзар есышықәса иҭҳажьуаҿы иара данаҳҵеит. Апрограммаҿгьы ашықәсаҿы рыбжьара иара ихәылԥаз ҳаргьы иазгәаҳҭон. Ашәҟәыҩҩцәа, ишыжәдыруа еиԥш, иахьа аинициатива ҳҽеидаҳкылан, абас иҳаӡбеит, даҳгәалаҳаршәарц, ирҿиаратә қәҿиарақәа ҳахцәажәарц. Алықьса Џьениа раԥхьатәи иажәабжьқәа кьыԥхь рбеит агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» адаҟьақәа рҿы 1959 шықәсазы. Апрозаик инапы иҵыҵыз аԥҵамҭақәа иреиуоуп ароманқәа «Ацәаҟәа аабатәи аԥштәы», «Анмира ҳҩыџьа рынцәахәы», «Абна амаӡа» уҳәа убас егьырҭ аусумҭақәа. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа зегь реиԥш, Алықьса Камыгә-иԥа иԥсҭазаареи ирҿиареи даҽа аӡәы итәы еиԥшымкәа ҟалашьа амаӡамызт, избанзар, 20-тәи ашәышықәса, 30-тәи ашықәсқәа, ашықәс еиқәаҵәақәа роума, уи ашьҭахь Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡоума, уи ашьҭахьтәи Сталин даныԥсы аамҭазы амилаҭ маҷқәа ироуз ахақәиҭра иабзоураны, ҳажәлар рбызшәа, ркультура, рҭоурых, абарҭқәа зегьы рымхны ижәдыруоуп, аха ҳазшаз имчала аӡахьышьҭрахь ишыгьежьуа еиԥш, игьежьит ҳаԥсуа бызшәа, иаартхеит ҳаԥсуа школқәа, ҳәарада, аԥсуа шәҟәыҩҩцәагьы ргәы азҭаны рус аҩымҭа ҿыцқәа аԥырҵон. Алықьса Џьениа илагала рацәан аԥсуа литератураҿы ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа рыԥсихологиа арҿиараҿы, анаҩс аԥсихологиа иара иусумҭақәагьы ирыхәҭакны иҟалеит. Исахьарк ажәа, уи аханатә аахыстәи аԥсуа прозаҿы иара ҳгозаргьы, Дырмит Гәлиа инаиркны, иара иажәа даҽа шәҟәыҩҩык иажәа иалаҩашьаӡомызт. Убас исахьаркын, убас иҩычан, убас метафорала, убас аепитетқәа рыла еиҿкаан, анышә дахьамадоу хаҳәбаҟа иануп иажәақәа. Аҵла иҿшәаз абӷьыцгьы, иара изыҿшәаз аҵла гәхьаанагоит ҳәа. Ари даараӡа иҵаулоу ажәоуп, ижәлар ихәыцшьа. Абарҭ ацәаҳәақәа мацара иаадыртуеит символк аҳасабала иара иҩышьа. Алықьса Џьениа аус иухьан ажурнал «Алашара» редактор хадас, иара убас ашәҟәыҩҩы активла далахәын амилаҭ хақәиҭратә қәԥара. Апрозаик дыруаӡәкын 1977 шықәсазы еиқәыршәаз, еицырдыруа аԥсуа шәҟәы знапы аҵазҩыз. Анаҩс иара ажурнал «Алашара» аредактор хада имаҵзураҟынтәи ихы дақәиҭтәын. Алықьса Џьениа ажурнал «Алашараҿы» кыр шықәса аус иуӡомызт, шәара ишыжәдыруа еиԥш, 1976 шықәса рзы дарҭеит ажурнал «Алашара» аредактор хадас, аиашаз уи Ҷыҷыкәа Џьонуа ишьҭахь. Аха убри ҩышықәса бжаки хышықәса рыла ажурнал аҿы иҟаиҵаз, ирлас-ырласны сара ажурналқәа сыргәылаԥшуеит, иҟаиҵаз, алитература шаҟа иӡыригаз, уи еиҿикаауаз аимак-еиҿакқәа, уи еиҿикаауаз еицәажәарақәа ашәҟәыҩҩи акритики, аҵарауаҩи, уи ажурнал аҭоурых аҿы мацара акәым, ҳлитература аҭоурых аҿы ииашаҵәҟьаны инхеит. Дҳамоуп ашәҟәыҩҩы, зыхьӡ ӡыргатәу, ирлас-ырласны изызхьаԥшлатәу, ирлас-ырласны уаҵәтәи аҿар рҿы зҩымҭақәа нагалатәу, ус еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәа, амилаҭ хәыҷқәа зегьы ирымаӡам. Аԥсышәала иаԥиҵоз аусумҭақәа рнаҩсгьы Алықьса Џьениа инапы алакын аиҭагара. Убас иара аԥсшәахь еиҭеигеит Паустовски, Моравиа уҳәа ражәабжьқәеи рповестқәеи. Алықьса Џьениа иаанижьыз ирҿиаратә ҭынха еиҵагылоу аҿар рзы иааӡагоуп ҳәа азгәарҭеит аиԥылара иалахәыз. Алықьса Џьениа, сара усазҵаауазар, аԥсуа прозаикцәа дуқәа рыгәҭаны дсыргылоит. Абас Дырмит Гәлиа иеиԥш ами, Иван Папаскер, Ӡаӡ Дарсалиа, Баграт Шьынқәба еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәа дуқәа, апрозаикцәа рыгәҭа дсыргылоит. Аҿар бзианы аԥсшәа зҵарц зҭаху, изакәызаалакгьы хәыҷтәы программақәак ма идеиақәак цәырганы иҟаҵатәӡам. Алықьса Џьениа ипроза даԥхьар, убри аԥсшәа иԥсы ҭанаҵы изхоит, убасҟак исахьаркуп, убасҟак иҵаулоуп, убасҟак ажәлар рхаҿсахьа аадырԥшуеит абарҭ аҩымҭақәа. Алықьса Џьениа идунеи иԥсахит 1998 шықәса рзы, 68 шықәса дшырҭагылаз. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. 500 рымза 17 инаркны 19-нӡа Москва имҩаԥысраны иҟоу 27-тәи жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа есышықәса еиԥш сынтәагьы ахы аланархәраны иҟоуп атуризм азы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы. Традициала иара имҩаԥгахоит Москватәи ацәыргақәҵа центр «Крокус Экспо» аҿы. Уи адагьы ари амзазы Аԥсны иаҭаараны иҟоуп атуроператорцәа рацәаҩны. Убасгьы аилак аусзуҩцәа иаарласны ажурналистцәа ирзыԥшуп. Иазгәаҭоуп урҭ апресс-тур рзымҩаԥгара. Ари амзазы аилак аҿаԥхьа ишьҭоу аусмҩаԥгатәқәа Нала Чхинџьариаԥҳа ланҵамҭаҿ. Ирацәоуп атуризм азы аҳәынҭқарратә еилакы ари амзазы иазԥхьагәаҭаны иамоу аусмҩаԥгатәқәа. Урҭ иреиуоуп Москва имҩаԥысраны иҟоу жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа мит. Уи ахықәкы амилаҭ иамоу атуристтә аалыҵ аӡыргара. Иара убри ауп атуризм азы аҳәынҭқарратә еилакы аҿаԥхьагьы ус нагӡатәны иқәгылоу. Ҳтәыла злабеиоу аԥшьаҩцәа хызхуа аҭыԥ ԥшӡарақәеи аԥсшьарҭатә ҩнқәеи асасааирҭақәеи уҳәа аазырԥшуа аалыҵ нагахоит зегь реиҳа идуу атуристтә цәыргақәҵахьы. Аԥсны уи ахы аланархәуеижьҭеи сынтәа хәышықәсоуп. Амҩа ҳақәгылоуп иахьа-уаҵәы, Москваҟа ҳцараны ҳаҟоуп. Москва имҩаԥысуеит жәларбжьаратә туризм ацәыргақәҵа, абри ҳаиԥш убра шалазырхәо, егьырҭ амилаҭқәа, егьырҭ арегионқәа 1500 иреиҳаны. Убра иҟалоит атранспорт компаниа, атурфирмақәа, асасааирҭақәа, аотельқәа, абарҭ ҳазегьы убра аицәажәарақәа ҳауеит. Азҵаара иқәшәыргылозар, убра ҳазцои ацәыргақәҵа есышықәса, избан акәзар, убри аамышьҭахь, убри ацәыргақәҵа аамышьҭахь абра иаҳзаауеит дара атурфирмақәа, агентцәа, иҿыцны иҟоу, иҿыцны абра избар изҭаху Аԥсны абра иаҳзаауеит, ирбоит. Ацәыргақәҵа МИД Аԥсны иазаанагароуп аибадырра ҿыцқәа. Уи иалнаршоит лабҿабалатәи аиҿцәажәарақәа аҭыԥан рымҩаԥгара. Ари ацәыргақәҵахь атуризм азы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа рыдагьы, ахәаахәҭра ааглыхратә палатеи атуризм иадҳәалоу аобиектқәеи рхаҭарнакцәа наԥхьоуп. Зынӡа аделегациа иалоуп 18 еиҿкаара. Ари ашықәс азы ҳтәыла злацәырҵуа астенд аарыԥшхоит Аԥсны атуристтә хсаала анҵаны. Уи аҩыза ҵыԥхгьы иҟан, аха сынтәа иаҳа аус адуланы иҟаҵоуп. Сынтәатәи астенди ҵыԥх иҳамази хәыҷык еиԥшуп, аха конфигурациа иаҳԥсахит. Абри шыҟаҳҵо убри ауп, даара иргәаԥхоит убра инеиуа. Нас ирҳәахьеит зныкымкәа, абри астенд Аԥсны абас, нас аҳамҭақәагьы ҳарҭахьеит, убра акомиссиа иҟоугьы даара иргәаԥхеит, убри азы ҳауп абас изаанҳажьыз. Ижәдыруеит зегьы уажәы ашәарҭақәа иҟақәоу, коронавирус ҳәа, аделегациа ахьцо абри ҳара азҵаара ақәҳаргылеит. Иаҳзаарышьҭит ақьаад, ишәсырбоит, нас иҭышәхыр ҟалап. Абра убас иануп, ашәарҭақәа ыҟаӡам, абри адата иҟоу имҩаԥыргоит, нас абас зегьы ирзынарышьҭит. Ацәыргақәҵа МИД инаваргыланы, атуризм азы аҳәынҭқарратә еилакы ари амзазы иазԥхьагәаҭаны ирымоу аусмҩаԥгатәқәа иреиуоуп аӡыргаратә турқәа рымҩаԥгара. Мшаԥымза алагамҭаз ҳтәыла иаҭаараны иҟоуп зымҽхак ҭбаау атуроператорцәа Интурист, иара убас ТУИ рхаҭарнакцәа. Дара аҭыԥан идырбахоит ари ахырхарҭа аганахьала ҳтәыла иамоу апотенциал. Убасгьы атуризм азы аҳәынҭқарратә еилакы ари амзазы Урыстәыла арегионқәа зегьы рҟынтә 14 шықәса инаркны изхыҵуа ажурналистика ахырхарҭа алызхыз аҿар ирзыԥшуп. Дара ӡыргарак аҳасабала ирыуеит алшара Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа рҭаара, уи дара рԥышәа аизырҳара адагьы ҳаԥсадгьыл ахьӡгьы ҭнагоит. Абри амза анҵәамҭазы иаҳзаауеит ҳхәыҷқәа, исҳәахьеит, 200 иреиҳаны, абри нас ажурналистика абри аҵара иалырхуа, Аԥсны дҳарбоит. Абри атуризм ада игәарҭоит, игәарҭар, ирбар, иҭырхыр рҭахуп иҳамоу ақыҭанхамҩа, иҳамоу аилакқәа Аԥсны, абри зегьы дара Аԥсны иҟоу рбар рҭахуп, абра ҳаицәажәахьеит, абра нас рҭаацәа ҳагәра ганы абра иаҳзаарышьҭуеит. Уи нас ҳара аицәажәара ҳауеит, МВД, СГБ, егьи ари нас изаҭаху ҳара еиҿкааны абра ҳарԥылоит. Убри аамышьҭахь ҳара маи мз ҳарԥылараны ҳаҟоуп, абра иаҳзаауеит ажурналистцәа, пресс-тур мҩаԥаҳгоит. Ажурналистцәа абри нас Урал иқәынхо арегионқәа, Сибир, егьырҭ абас арегионқәа Урыстәылан иҟоу, абра иаҳзаараны иҟоуп. Абри зегьы зыҟаҳҵо ҳара, ԥшьацәааразы Аԥсны абас аус ҳауеит. Атуризм азы аҳәынҭқарратә еилакы аҿаԥхьа иқәнаргыло аусқәа зегьы қәҿиарала рынагӡара абри ауп хықәкыс иамоу аилак, ари аԥҟара иқәныҟәалоит есымшагьы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны алхратә комиссиа хада атәыла ахадарахь акандидатцәа ирзышьақәнаргылаз аефиртә аамҭа инақәыршәаны уаха 21 сааҭ рзы шәахәаԥшырц шәылшоит аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидат Аслан Бжьаниа дызлахәу адырраҭара. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, аха ақәа леиӡом, уахынлеи ашьыжьи анаҟә хылоит, уахынла 6-11, ҽынла 18-23 градус еиқәхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.